बुबाग्रा बै कक सालायै जे डिजिसन है के जे कक साप्लाय माने ना साख्लाय माने बिसिंगो बुबाग्रा न आं लगे रुई samang tangnani hinai wansok mani tei saklai mani bisingo ani o kok no ang haina haite bisia bubagra no haikabasini Maharaja Pradyut Kishore Maniko no ang nakar sano tei ani sakni ongoi ani nukhungni ongoi tei ani family ni ongoi bini thani wang nakar sano tamni bago ingkai bono je kogrumani aboni bisingo sini dofani bagai hani bagai samang tangnani ne wan songmani jarawo ang abno haina hai ki philei manakha tamni bagai hingkai ang IPFT ni ongoi sikla bodol ni ongoi lai thangja gang 2013 ni last ni simi samang tangai femani bisingo tini 2019 prai 6 bossor ang IPFT ni ongoi tei Tripura hasteni sikla rokni ongoi edisi amchaina tei katal haste Tripura Lands namnani kokno tisawoi sara Tripura bono tini samang tangkha phiaba taglai 2019 ni Lok Sabha election jeng IPFT bodol bahaino BJP bai government tongo tongphana jeng separately contest khlainani bagai IPFT di sannamani bisingo ano 1 number Tripura ni Lok Sabha ason ni Paschim Tripura ason ni IPFT ni batainani bagai party ano songkha abno ang accept khlaika nomination jama rikha tei nomination ni paper abo haino reject angai thangmani bisingo ang sak belaino lasima sangsa hai hekaba kirima sangsa hai sakno tekto hekaba podre porjang jalni bisingo tini suddenly bubagra bai kok salaimani bisingo bobai samang tangsinai hinai wansogoi yapri barok mani wo ani bukha soiliya tamni bago ingkai ani life ani langma tini peilawa ang IPFT ni angai Tripura Lands sanai samang tangnani bagai sikla rokna je kok rimani a kokna ang srapchani bagai hine ang wansogya boi tini ani abo kaisa ani live ani langma bo omono jotoni slai kotorko deramong hine ang kha khlayo aboni bagai ang haina hai Tripura hasteni jotto lokurokni thanibo ang koboknai tei nakar sanoi chini party IPFT ni achukphang chini borom ganang sar NC Debbarma tei IPFT ni tangphang chini borom ganang sar Mebar Kumar Jamatia tabukni tribal welfare tei forest minister borokni thanibo party ni adongrongni thanibo tei party ni protekta organization sikla IPFT Atisa IWFT tei employee tongo sini tiania TUKS tei Tripura Phankrak bodol omo hai IPFT ni brotherhood organization tongnai rokno ang jotoni thanibono ani deramani haikaba ani decision na thanibo koromani wo ang haina hai nakar sana party ni thanibo abo simiya Tripura hasteni jotto lukurokni thanibo ang abono nakar sano tamni bagin kai ang Tripura Land ni bagai chaba khlai tongmani jarawo Tripura Land na yakari thangmaya Tripura Land na pogoi thangmaya je kok kasarkha je kok rikha Tripura hasteni 12.5 lakh dafano abono smai tangai basamani wo ang tini haina hai party IPFT ni ongoino ang buskango ba haino Tripura Land ni chaba bo haina hai samang tangnai Tripura Land ni chaba bo Tripura sa 12.5 lakh dafani laibuma abo kathang tonani bagai haikaba Tripura Land na jekunu krame edisi amchaina katal haste snamnani bagai ang haina hai IPFT ni ongoina samang tangnani hinai ang tini jotoni thanibo tei electronic media rokni thanibo ang haina hai kok kasarmung omon kesan samai jitse kifil phaimani ukulugo kono
ba sikiri sokoro rok kuno rok abo rok khai udang ba kuno tong abo sanani thang tanibo ang belai kheno buino ang hamya ni saglak ani sakno ang hamya ni wansogo tamni bagai ingkai tibralen Islamia sak jarawa tibralen ni bagai samang tangnai hnai samai tangmani wa ani srapcha jarawa lasi kirini bisingo srapcha ni bisingo kaisa decision na thanibo ani obo jotoni se laibumawa amani mistake nang wansogo aboni bagai je decision na thanibo kabangma jengjal tongoi mano kabangma jengjal bo ongkhana angkha klayo hekaba ani sakawo ani nukhungo ani family bo hekaba ani organization ni sakawo kabangma tibra hastebo jota political party tonai rok borok onek kisu kok silcha kha onek kisu kok saka onek kisu hamya bo hinka haipono ang abono bebak nono nakar sanai borok ni thanibo bo haino nakar sanai jeng bwskango chini dofani bagai hani bagai jeng samang tangnani bagai kaisa nukhung khanani thangka angkai ba kaisa nukhungo bufa bwsa jorabo kok banglayo jarao samang tangmani phellayo haipono tini obono jeng sayano saya hnai nakar sano te deramano derao hnai jeng nakar sano aboni bagai angkha khlayo bwskango chini je bufa bwsa nukhung khatanibo saya tonglaimani no jeng jotona haina haite bisa ang sakbo bwsa ongoi bufani thanibo omono ani saya hnai ang sigar khlayo tamni bagai ingkai dofasi kotor party kotoria hasi kotor sini nata kotoria abuna ang haina hai wan sogoi miapro sapung sarati prabo sini sikla botol tongnai ro bebakna khawa mukti klaijak hapung harklogo jotona khawa mukti klaijak abuna ang wan sogoi ani dofasi kotor ani hasi kotor ne ang wan sogoi haina hai hate dofani bagai haina hai teisa samang tangpinai sini party IPF ni ngai te edisi amchaina katal haste tipralen snamnani a agenda na tei ang biskano haina hai yapri barok nai hine ang wan sogoi tini narok ni thaniba obno nang sakrai sakala CSC meeting o mia thangka dosot bobono aro no ring jakha CSC meeting mi afro sini party ni emergency meeting ri honjaka a meeting go sini omono agenda ang khanaka ang sakphang bo haino ani mobile dok joraba ang on khlaima tonka joraba off khlaima tonka hapna joto borok ang cooperation malia tamni bagai kwbangma jengjal division level ti phaimani bagai joto borok no joto kokbo answer nani ekaba kok sanani abo সম্ভব liya abni bagai ang miafroni sini party IPF ni CSC meeting tongmani a meeting go ang sakno sogoi malia te agenda bo haino sini bwskangni Lok Sabha election na tuyoi duita seat no jeng bahai batai lainai bahai ke samang tanglainai sini polling agent polling station hayakaba voters rokno hayakaba sini potrifor samang tangmano tuino borok salaika pai thago ani sakphang je lama deramani hayakaba lama kormana tui kisa misa salaimani bisingo jeng omono ang sak bukhnaka abo jeng bwskango election na pai khangkai haino hai party wo jeng kok salaipinai te yang bo haino IPF ti teisa kipulei samang tangnai hnai ang sakbo sini party ni president sini borom ganang sar NC Development ni thanio bo ang koktong rahajak tongo te saharjak tongo te party ni thanio bo ang saharjak tongo ang haina hai tiprale ne bagai ne samang tangnai abuna party sini borom ganang sar NC Development te borom ganang sar mebar kuma jamatia porani thanio ang koktong rahajak tongo asem koktu ni kono reply ja sokke dakjora reply amono যেহেতু তাবো ইলেকশনে জরা তাবো যে দেরামানে হেকেবা যে ইনসিডেন্ট অংমানা তুই जों सिरियासलि बाबे जों आबनो वान सकनानै जरा करिको आबो इलेक्शन पाइ थांगा अंखाय जों बेबाकना दैनो सालायनाय आबोनि बागै खाथैनानै ककरै आसु जरा बरकानो साहरो असम takisiko class kisne tamno nahar mu nahare ba tamno hamya nugui pa party ni yakaran decision nakha ba ing tamno hamlagai ba ing thanani decision nakha actually IPF tina ang एकेबारे दुइबे हर नैबो आं वान सगै
yakar sogyako officially babe ang ani je sikla bodolni tangphangni je barja tongmani abonobo ang officially babe resignation letter ang sugyako ebong organization bo rohyako te kaisa party ni hoite je ani samung barja tongmani abonobo haina ang resign nayako party wa ang abono documentary officially babe ang sui rohjayako te ani te kaisa government ni je daityo tongmani TSIC ni chairman abonobo haino ang officially babe resign letter ang official send klayako fiaba tini abono wan soka party wo jehetu ano lok sabha wo batainani bagui chongmani wo ang jehetu onek karonoi haikaba kabangma jengjalni bisingti phna ani nomination paper reject angkha haipuna ang abono tini sak soimaliya kabangma jengjalni bisingti no tini bubagra bai thangai malainani bagui bai dongkha abono ang pilao nandorna abono sabo abono ani jotoni se laipuma wo kotor deramong aboni bagai ang bubagra nobo nakar sano bubagra bai thangai kok salai electronic media ni bisingti saklai mani wo haina hai bubagra ani thani wo nakar khlaitong te bono ang political leader ne ang wan sogya ani jibono sini maharaja haikaba sini 184 jana raja ni bisinga bono jotoni sile tabukni bubagra aboni bagai chno tidul nai bubagra no ang bona political leader ne wan sogya boi ang sini dafana tidul nai haikaba sini dafana phiok nai haikaba sini dafani bagai samang tangnai omo hai wan sogoi si ang bona tini bobai baksa thangai kok salai aba saklai jago aboni bagai a saklai mani no ang haina hai kipilei naka aboni bagai bubagra bo haino abono ana nakarthang tiani nukhunga nakarthang ana samang tangani jorabo haina hai bo bwskango sini jekono krome sing tibralen nanani thangtani wo abono bo singno chubathang tibralen chini dorkar chini political power ya haikaba chini potre ko development ni kokya chini laibuma bo sing kathang tanani bagai tibralen nango a tibralen nanani thangtani wo bo singno bwskango jara mansak singno chubathang abono ang bini thani wo koimong narako